isang araw, lalo 4 PM. Grabe ang dilim ng mundo. Parang alas 6. Hello. Meet ni Ate Jem. So cute. Masaya, walang tao. Walang kahit sino. May booking tayo sa Norman, pero napunta tayo sa Faldo. Super daming tao. Okay lang ate. You know, a lot of girls be thinking the real thing. Nigga, you ever done it? You the fucking best. You the fucking best. Oh, meron. May palo. Yun. Scary. Hoy! 50. Go. Over bunker. Yes. Okay. Abot sana. Offline lang. Bunker pa ata. Before. Before. Lakas! Yun o. Kulang pa din. Yun. Ba yan? Yun. Okay lang yun. Kaya medyo behind. Kasi may dibot. Ay, shit! Diretso. Double par. Sa 10 na rin. Ito ate. Hindi. Ang aga eh. Pineapple. Kala ko mango. Sige. Hole 15, par 4. Ayaw gumana ng swing ko today. Na natin. Good shot! Galing. Offline. Dangerous. Layo. Kaliwa. Kanan ng plug yan. Ay. At ganyan na lang. Playing ano na to ate? 4. Playing 4. Kanan yan ma'am. 1 pin. Mahigit isang butas. Isang pin. Super duper lakas. Malaki. Mahigit isang flag sa kanan. Yun. Tumalon. Okay yun ma'am. Go. Oh my god. Oo nga. Dikit. Dikit. Oo nga. Ang laki. Isang butas. Isang butas nga lang naman. Left edge. Downhill. Yun. Ano na flag? Gusto ko ma-post sa Facebook yung sa inquiry ko pag nakaka-hole in one. Ang layo! Carry mo. Ang layo! Isa pa. Gabi. Ate! Wag na, wag. Wag na i-film ang part 3. Yun o, dikit. Sakto lang. Very good, very good. Papat na ako. Hindi ate. Part-time siya naman. Uy! Rinig niyo yun. Ha? Wala yung ba? Ate, wala sa green! Ate, paano ang basa dito? Isang... Okay. Oh. Left inside. Pero ang ganda no?
Left Ay, inside. talaga. Double bogey. Ay, naku. Yun o. Good shot. Yeah. For a play up here, been hit with a few shells down. Good. Panik. Wow! Go! Mahina. Ngay, kanan. Ay, Yun. May kakampi. tumama. Thank you, tree. Nice shot. Holy. Good shot. Wow. Galing, galing. Chamba. Chamba yun ate. Traffic. Playing 4. Par 5. I think kaya naman natin i-green. Hopefully. No jinx. Nice shot. Before the bunker. Yun o. Against the sun. Safe. Nasaan? Kanan. Nakita eh. Hello po. Dahil pangit ang palo namin today, dinadaan na lang sa ice cream. Ate, ano mas gusto mong flavor? Chocolate. Kanina kasi kala namin mango eh. May nasa likod. Sana di ko masya. Yeah, gumulong na lang ate.